Tei JAC, Joint Action Committee hinwi nai kaisa chini organize. O organize ni bisingtwi khe chwng kasunani naio, oro kebo ba khoroksa khe phainai tongo, kebo kwtham khe phainai tongo. Jotono alka alka hoito chini jara NLFT no chubai tongnai obar. Joto sara Tripura ni joto mane deprive wngjak, kunu phano maya, abotwi rokno twino chwng chini dabi dawa je bui to ta romdi, Biswa Mohan group hinwi tongo, Montu group hinwi tongo, Sabir group hinwi tongo, Noyanbasi group hinwi tongo, borok to jotono jar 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 package manwi thamaijak. Kwnwi khe phainai rok, omo hai khe chwng prai 2500 hai borok tongo. O borok rok tabuk phano kunu phano maya, kebo phano jail o case bo paiya boni, hingke tabuk romdi o je package bo maya, kunu dabi dawa maya, buini nogo se samung tangwi chalai tongbai sio. Omo haini bagwino chwng jehetu NLFT se hinwi hinkha hwnkhe, chwng khe tangwi deprive khaijaknai, bui khe bibhinno babe sorkari quarter mano, omo hai mano, bibhinno sujog subida manwi tongo, chwng khai tamo maya. Abono bagwino chwng, chwngno o dabi ma rwnai hinwi naino chwng khwnani salo, khwna 24 tarik chwng obo khwna phungni simi kasulainai, joto din porjonto chini o dabino maniya sak, aswk porjonto chwng kasulainai. Jora le bwswk jora twi khajak? Jora kunu jora kwrwi, chini dabino yes hinwi gosiya sak porjonto chwng abo khlai lai thanai chwng. Bo thai rogo kasujaknai? Chwng kasujaknai oro katao, chini o Bormura o hatai kotor, hwnkhe tei kaisa hwnkhe ayang rail line o. O duita jaga no chwng spot no hajak, o duita no chwng joto din chini o dabi no maniya sak porjonto chwng kasulai. Khwnani salo jokhon tei kasuwi norokni solution manya hwnkhe tamo bwskango? Chwngno joto aswk je borok tongnai no bebak no hoito twlangwi norok jail o phano dai tonwi di, je chwngno charwi phano tonwi di, chwng aro tei thas thangliya oro se chwng thwisinai. Hai hinwi no chwng jotono phailaijak. Aswkno hambai. Sir ni sinimung kisa? Ani mung khe, bumung khe Sukram, ani alias hwnkhe Suari hinwi hinjago ani mung khe. Tabuk hwnkhe oro da thunai, tabuk horo khe? Ni chwng oro jotono oro thubainai, hao no thunai chwng. Tei kunu jaga thangya chwng, kubu kutulya, bolong bising rogo chwng agi se bolongo thujak, obbas, chwng tabuk oro phano thuinai chwng katilainai. Aswkno. Khwna khe bo bahai, bo bahai gari no khe kasunai, bo bahai gari no khe gari ba tau romdi, defense rok katinai, ambulance aborok khe o auto khobjak la. Jara porikha choli tongnai rok bongno khe chwng o jaga khobjak. Kwthwi gari rok khe rohornai na khe gari. Beng rohormani abo. Abo jehetu sorkarni rule tongmani amno chwng beng rohormani. Aswkno hambai.